«Чоннуң сүлдези» деп төлевилел уламчылап турар. Артистер, хөгжүмчүлер, хөөмейжилер, спортчулар, лама башкылар шупту дөмейлежип алгаш, тыва ёзу-чаңчылдарны нептередип, республиканы эргип турар. Кызылдың 5 дугаар гимназиязынга делегация лекция-биле мастер-класстарны эрттирген. Дылын черле уттуп болбас, билдиңер бе? Төрээн дылыңар дээрге силерниң шупту клетка бүрүзү фильтр болур чүве. Силер өөрээн, муңгараан азы шупту бо сагыш-сеткилиңер, чугаалаарыңарга база шуптузун база силерниң клетка бүрүзү төрээн дылыңарны чугаалаарыңарга ажыттынар чүве. «Чоннуң сүлдези» деп төлевилел бо чылын чаа төрүттүнүп келген. Ооң кол сорулгазы – өзүп олурар чаш салгалды төрээн дылынга ынак кылдыр кижизидери, тыва ёзу-чаңчылдарны сагып чоруур кылдыр өөредири. Бо төлевилел болза ниити Шагааның ак айында болза Тыва чуртувустуң кожуун суурларынга болза тыва чонувустуң хей-аъдын болза көдүрүп, сүлдезин болза бедидип, шала мындыг байдалга алдарлыг кижилерниң чагыг-сүмелерин, бистиң болза Камбы лама башкывыстың болза өөредиглерин болза берип, шала ынчалдыр болза кожууннарны бөгүнде болза ниити 15 кожуунну болза кезээш, бөгүнден Кызыл хоорай болза 16 дугаар кожуун болуп турар. Эртен болза Куңгуртуг. Хөгжүм херекселдеринге канчаар ойнаарын, канчаар хөөмейлээрин Тыва үндезин культура төвүнүң төлээлери көргүзүп, мастер-классты эрттирген. Бир чыл ишти хөөмейлеп тур мен, оон Дошпулуурга база ойнап өөренип алган мен. Хөөмейлээрге эң солун. Кол-ла чүве күзел турар болза, хөөмейни болза кандыг-даа кижи өөренип аар болуп турар. Ам хөөмей дээрге-ле бойдузувустуң үннери, мал-маганның, аң-меңниң, ынчангаштың бойдуска хамаарылгалыг бистиң өгбелеривистиң биске дамчыдып берген эртинези ол сагыш-сеткилде ажыдар уран чүүлүвүс чүве. Кызылдың 5 дугаар школазында 27 чыл иштинде салгал бөлүү ажылдап турар. Ооң удуртукчузу – Тываның улустуң хөөмейжизи Андрей Монгуш. Салгалдан салгал дамчып, ам 7-8 дугаар поколение салгал чоруп турар. Ынчаарга ам эң бичии бөлүк болза 6 класстар, улуг бөлүк болза 9-10 класстар, ийи бөлүк бар, улуг биле бичии. Ам бистиң кол-ла сорулгавыс ам тыва улустуң хөгжүм фольклорун бо аныяк өскенге нептередип, таныштырып, сайзырадыр ындыг сорулга-биле ам ажылды кылып чорудуп турар бис. Артистер, хөгжүмчүлер, хөөмейжилер, спортчулар, лама башкылар шупту демнежип алгаш, чоннуң хей-аъдын көдүрүп, бөгүн Куңгуртугже, ооң соонда Тоора-Хемче аъттаныптар. Долма Ондар, Эрес Танов, «Медээлер», Тыва черде.